Yeah, it's me Sarkar Ronghang, Talokom rapper. Yeah, it's my sad song. Kanghon ajoine. Neta, yeah, bang bang so ning chohangdunlo inut asami aphan. Ne seng chekanghon ne si chor chodamdetlo alangphan. Seta alangliphan answer nangpilo, yes lo pulo. Yes, ta alangphan ne koson answer yes lo pulo, ne chingkidambomlo. Aphi aphi ke netum letter pensi chepangjarbomlo, chepibomlo. Alangliphan nangpulo, neta ne nangning dokpiklo, nangphan nangtheklong pen ta ne seng sampiklo pusi nephan nangpudamlo. Seta aphi aphi anke alang bang amek ke-ong ajoine, anu kaprek ta boyfriend dokok, anu kaprek ta kedokok pu ajoine, ne ke ne hem dokok ajoine, arloso bang kaprek apinso hem lang-o ajok, halaso apinso alangphan lek roi ser nal kipi ajoine, ne jat ta pinu kedet ajoine, nephan ke nangnelo pu nangpukok ajoine, ne ning chepadukpiklo. Seta alangliphan aphrang nangpi alam chak ke kopilo, ne karju ahut nangliphan ahokpetlo ma, mate nangphan bang ke paipet chot alam ma pu ne arjulo, seta alang bang ke nephan nangpulo, ahokpet si nangphan nangkehanglo, bang nangkepaidetlo, nangchorumdetlo pusi alangliphan nangpulo. Seta non ke nephan lason ne kopi ajatlo, ne ke ne hem kedo ajoine, ai kaprek aboyfriend ke hem keplang-o ajoine, lek roi arnam kipi longkok ajoine, nephan aotikang pen, nephan keprek ap ajoine pen. Koson jalo lake, monit ke hoslo, bimong o, pule character hinu tangsi kali, sare pulo pule, nani character ke bigo si kali, namun sita dena. Lapen te nephan ningkan kimi ajoine ne nangphan chetonglo, nangphan nanghangsi koson ajat ma pu ne. Dete alam nangphan ne nang-arjulo seta, laso ajo nephan nang, nephan nangpuchartilo, nangnelo pu ajoine ne seng chepa-oipiklo. Ajo phan nangchingki tame chingki pame kan. Seta ne nangphan nangtengne nang dalo. Yeah, it's me Sarkar Ronghang.